ngode. Trende, avance, dahu, do bangoni kiyama, trende. Ye go, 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 yendji, izo nde ze satisiya ninga zipasula, bo mze, trende, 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 ba izo nde ze mbingu zo mfuka. Trende, ba ngazipasula. Basi, وانشقت السماء فهي يومئذ واهية. Basi eka ze mbingu sa zipasulwa, e malaika walo mbinguni wasa wadzubu, wasa warizingiza hosoni mwa Mnyezi Mungu, risa risiriklewa ne malaika, ngwawo wendji dublu na dublu. Ye malaika wasa wadzubu, kapvatsi mbingu, ze mbingu sa zipasulwa pia. Ye malaika wa mbinguni pia ngwadzubu bangoni kiyama. Ye ngwadjo ka ubaki nda huno kapvatsi mbingu. Ne malaika woka ho mbinguni wendji, malaika miliari na miliari za malaika. Pia ngwadzuba, wo malaika miliari na miliari na miliari. Ze mbingu zipasulwa pia. Yapvo ngwadjo ka ubaki nda, kapvatsi pvanu pvo baki tsena. Ngwadzuba wo pia pvo bangweni kiyama. Wadje wahime mirondo, warizingize, sontsi pia rimi pvo hari, warizingiza. Mnyezi Mungu haeleza, يوم يقوم الروح والملك صفا. Ndo usiku ye daika Djibrilu ye hambwa Arruhu, ndaye yadjoka uhima ne malaika swafa, wahime swafi na mirondo na linyi, na mhime akwe, wahime ze akwe zila ne mirondo. Basi eka malaika wasa wadzubu warizingiza, Mnyezi Mungu ngwelezo harimwa ye aya yadunga pvanu harimwa Al-Haqqa, والملك على أرجائها. Ye malaika wasa wadzubu ngwawo ze kote pia zahe arudhi. Allahu Akbar. والملك على أرجائها. Ye malaika wasa wadzubu warizingiza ze kote zontsi pia. والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. ويحمل عرش ربك. Wo usiku wo ye arshi yahe Mngu wahaho bo mtrume, ye Mngu wahaho bo mdzadze, ye Mngu wahaho bo mbaba, ye Mngu wahaho bo motro jeune, ye Mngu wahaho bo mwanama, ye Mngu wahaho bo mwanamshe hangu, ye Mngu wahaho bo mon frère. والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. Malaika wanane ngwarwayawo ila arshi ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. Ngwarwayawo ye arshi ya Mnyezi Mungu, wadzube oharimwa ye shiwandza sha Mnyezi Mungu, wadzube oharimwa ye arudhi yahe kiyama, sontsi pia rihimi, kapvatsi udiso, kapvatsi urongowo, haina mndru eroho nge tapalao, haina mndru eroho nge rindindrao, na mwishiye, eyaumbe dunia tsuwo, ngudjo ya juge ye kiyama, ya juge wanadamu, Maliki yaumiddin, Mnyezi Mungu nde mfaume wa usiku wa kiyama, yadje yamjujeni, yamuziseni, izo mwafanya duniani, wanadamu pia wasa wahimi, rizingizwa ne malaika, Mnyezi Mungu yaumbe dunia, ngudjo, wayati, ngudjo eyaumba ye dunia, wandru pia ini mndru anyama pvontsi kapvatsi udiso, kapvatsi udjuswe matso, ye shehiri sha Mnyezi Mungu, shidja shihalwa pvo bangweni kiyama, shisa shihalwa shehiri shahe Rabbal Alamin, ye arshi iralwa, rishiye gwagwagwa ho mbinguni nge dzubao, pvale malaika wanane, wasa warwaya ye arshi, ngwadzubao oharimwa ye shiwandza shahe kiyama, ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. Ngedjo uralwa ye arshi ya Mnyezi Mungu, wo usiku uwo, ho djumwatru ni malaika wanane. ويومئذ, Mngu ngurambiyo harimwa ye aya yadunga yapvo, harimwa Suratul Haqqa, يومئذ, wo usiku uwo, تعرضون, ngamdjo uhwelehwa, ngamdjo upresentewa pvo bangweni kiyama, لا تخفى منكم خافية, kapvatsi mba ndrongo idjo ubwandaya, kuna undra pvahanu ubwandaye, wala kutsina secret udjo udjuwa wikashe, Mngu hasa ngudjuwa pia, يومئذ تعرضون, wo usiku uwo msa mdja mwele mbaliwa, msa mpresentewa, تعرضون, msa mbaliwa mdja ho usoni mwe Mngu yaumbe dunia, ye udjuwa izo mwabwandaya, neze secret, nizo mwafanya, neze mbi, neze ndjema, لا يخفى منكم خافية, Mngu katsina mba ndrongo ya mbwandaliya yatsohidjuwa, Mngu ngurambiyo harimwa Al-Haqqa, يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية، يومئذ تعرضون، يومئذ تعرضون، لا يخفى منكم منكم خافية. O usiku wo msamdja mhantsiwa pvo bangweni kiyama, msamprezantewa husoni mwa yaumbe dunia, ye malaika wamzingizani, لا يخفى منكم خافية. Kapvatsi mba ndrongo ya bwandaya, Mngu ngudjuwa izo mwafanya, haziregistre, nguzidjuwa pia, kapvatsi mba ndrongo Mnyezi Mngu yatsohidjuwa. Basi o wakati ula, yezidjo kaudjiri ndrini, basi Mnyezi Mngu eka hadja uharimwa eshiwandza shahe kiyama, harimwa hadithi yalawana na Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hadithi yarengwa ni Muslim. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurelezo: أول ما يتكلم الله يوم القيامة, ye makalima ya mwando Mnyezi Mngu yadjo urongoza wandru entswa kiyama, eka hadja oharimwa ye shiwandza sha pvo bangweni kiyama, eka Mngu hadja oharimwa ye terrain yahe kiyama, basi makalima, le premier mot, ye makalima ya handani Mngu yadjo urongoza wandru, Mnyezi Mngu ngudjo hamba: يا عبادي, enyi warumwa wahangu, wanadamu nanyi madjini. Mngu ngudjo kaurongoa nde makalima ya handani yadjo kaurongoza wanadamu. يا عبادي. Owandru pia wadaza, haina mndru ngwangalo pvontsi. Kapvatsi usubuti hadjuse matso djao. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. Ye matso ya nyama mndru katsusubuti udisa. Mndru katsisubuti yadjuse matso djao. Hauka malaika wasa warizingiza ze kote zontsi pia. Wedo djuse matso djao ngotsona malaika bo mzee. Udo angalia hosoni ye jahannama tsa ile. Mtrume nde yarambia. Ukauhe kote ze ndjema zaho zihimi madjuni ya djao, ze swala, ze ibada, ze swadaka zihimi. Udoka uha gauche, uhundre madhambi yaho yahuzingiza. Zinde zembi ne madhambi ne maasi wakaufanya, ziundjiliwa madjuni. Udoandza uka uho dingoni, malaika wauzingiza. Wangale hule, malaika ngwauhula. Wala ndhor, Mtrume heleza, udoandza wangale ho usoni udjuse matso, kutsuona mba hindru itsotsi ndo mndro wa jahannam. فلا ترى إلا نار جهنم. Wedoandza udjuse matso wangale usoni ngotsona, ila nde jahannam, yedjo ratele ontswa kiyama tsa ile, uono jahannama wedungo balwa yezunguswa djao. Mtrume harambia, ngedjo ubaliwa ni malaika, ye jahannama ngedjo upartagewa, 72, ngedjo uka groupe 72, 72 groupes. Haina mbili yapvo, ngedjo urohorwa ni malaika zihwi na zihwi, imagine jahannam. Ye jahannama ngedjo partagewa qualité 72 qualité. Ila nde jahannama basi. Haina qualité ndzima pvo irohorwa ni 70000 malaika. 70000 zimam. Irohorwa ni malaika zihwi mengo mfukare. Pvala warohora mbili yahe jahannama ngwapvirao. Na wandru enu bangweni kiyama, tsawala, tsawale, ila mbili ya jahannama ngepvirao. Uone mndro ula wapvira gwa, gwa, gwa ila. Urohorwa ni zihwi mengo mfukare wa malaika. Yo tsi nde jahannama pia, iyo mbili, harimwa mbili mengo mfukare, harimwa mbili zihwi mengo mfukare. 70000 zimam. 70000 zimam. في كل زمام 70000 ملك. Ye jahannama isa ipartagewa uke malaika kwadjadjo shinda watsorohore jahannama pia. Ye jahannama ipartagewa. Ye jahannama ipasulwa pasulwa. Ili djo udjwa ibaliwa. Ipve ghoba hanu yandzo yende. Ilo wandru wadjo enda wati, ilo wadjo kaurate. Basi mndru nguono ze groupe 70000 anges. Warohora mbili ya jahannama. Wairohora wontsi pia. Waivuru. 70000. Malaika walona nvuu. Wadjo shinda watsambaze ze mbingu. Basi 70000 warohora mbili ya mwatiye ya mndro. Na 70000 waridi warohora mbili. Hata 70000 groupes. 70000 groupes za malaika, haina groupe yapvo irohorwa, haina partie yapvo irohorwa ni 70000 ya malaika warohora. Halafu mndru katsusubutu djuse matso, mndru katsusubutu anka, oh, angalia tsa ile irohorwa ye jahannama ngendaho, mndru kutsonyama pvontsi. Mndru andza djusa unu groupe ya pvili bale tsa ile tsa ile, ila nde groupe ya pvili ya jahannama tsa ile hule. Mndru andza djusa ngapvo tsa ile tsena yarohorwa. Wandru pia zitswa ngizo pvontsi. Haina mndru ngutsuangalia pvontsi. Haina mndru katsusubutu udisa. Mnyezi Mungu ngurelezo. يومئذ تعرضون لا يخفى منكم خافية. Haina mndru kapvatsi mba ndrongo ya bwandaya. O wakati ula Mtrume Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam, Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngurambiyo uka e makalima ya handani, premier mot, Mnyezi Mngu yadjo urongoza wanadamu, eka risa rihimisiwa bangweni kiyama, ngudjo hamba, يا بني آدم، يا عبادي، يا عبادي, yenyi warumwa wahangu, wanadamu na madjini, يا عبادي، يا عبادي، إني منذ أن خلقتكم أسمع كلامكم وأرى أفعالكم. إني منذ أن خلقتكم أسمع كلامكم وأرى أفعالكم، فاليوم أنصتوا إلي اليوم، إنما هي أعمالكم وأعمالكم، إنما هي أعمالكم وكتبكم يعرض عليكم، فمن وجد فيه خيرا فليحمد الله، فمن وجد فيه خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه، فلا يلومن إلا نفسه، يا عبادي. Mngu ngudjo kaurongoza o wanadamu. Ngudjo hamba, يا عبادي، يا عبادي. Yenyi warumwa wahangu, yenyi warumwa wahangu. Re madjini ro wanadamu ro nyinyi nyontsi piya. إني منذ أن خلقتكم. Rangu ndo usiku namumbani, naumba Adamu, naumba mbaba hanyu Adamu, naumba ne madjini, ro usiku nambehani duniani, re yazalwa wakati wa Adamu, re yazalwa wakati Mtrume Nuh, ro wakati Mtrume Musa, hata idje Mtrume Muhammad, swallallahu alayhi wasallam, nyontsi piya, rangu ndo usiku namumbani nambehani duniani, Mnyezi Mungu ngudjo hamba, أسمع أقوالكم, tsika hwishiya izo mwaka hamba ho malahoni, no mo ndziyani, no mo hazini, haina mwaka hamba tsika uzishiya normal, tsidaza tsika umwishiliyani. Kamdjaka uniwona nemrongozani, nemwambiyani mba ndrongowo, ukapvo ngorongo nayi, ngodeye mdru uwo, ngopvuwoshewe mdru uwo, ngokazwe mdru uwo ndrabo, kamdjanishiya namwambiyani mba ndrongo. أسمع أقوالكم, tsika hwishiya izo mwaka hwamba, randzi usiku mwazalwa, hata mdje mbalighi, mdje mfanye hazi, hata mdje mlolwa, au mlole, mlawe duniani, tsika hwishiya izo mwaka hwamba, ndja mrepondeni, wala ndja mdjibuni mba ndrongowo, ra ndjema mwazamba, re zembi mwazamba, tsika uzishiya, وأرى أفعالكم, tsika uona izo mwaka ufanya, haina mwafanya, zembi mwafanya piya, niho mwabwandaya, niho mwapvenuha, tsika uziona, ndja mwambiyani mba ndrongowo, kamdjaisha namwambiyani ukaya pvanu ngofanyodje, zembi izo, tsidaza tsika umwishiliyani, tsidaza tsika umwangaliyani. إني أسمع أقوالكم, tsika hwishiya izo mwaka hamba, وأرى أفعالكم, tsika uona izo ikao ndo mwaka ufanya. Ndja rongowa, wala ndja mwambiyani mdaze, wala ndja mwambiyani uka ngamhuono, tsidaza tsika umwishiliyani. Randzi ndo usiku namumbani nambehani duniani. فاليوم أنصتوا إلي اليوم. Haizo leo, namdaze mnishiliye mimi Mnyezi Mungu. Mrongowa zindji duniani, mfanya zindji duniani. Leo namdaze pvatsika udjo diza lafusi, pvatsika udjo rongowa. Leo ye urongowo ndami na umumbani. Namdaze ba ngamdjuwo izo mwahamba, ngamdjuwo izo mwafanya, tsidaza ndja mdjibuni, ndja mwambiyani mba ndrongo, فأنصتوا إلي اليوم. Namdaze leo mnishiliye. Mi nde urongowo, mi nde urongowo mi na mumbani. Pvatsika udjo heza lafusi, pvatsika udjo bwadjiya, pvatsika udjo rongowa, pvatsika udjo disa. أنصتوا إلي اليوم. Namnishiliye leo mimi na mumbani mi nde urongowo. إنما هي أعمالكم. Izo nde ze amali zahanyu mwafanya. وصحفكم, ne ze livre zahanyu. Haina mwafanya zandzihwa yapvo, ziregistré-wa yapvo. Ikapvatsi za nyumeni. إنما هي أعمالكم. Izo ndizo mwafanya wizo, randzi usiku mwazalwa, zitso registré-wa yapvo. Rizo mwahamba, rizo mwafanya, zontsi pia ziregistré-wa yapvo. وصحفكم. Ne ze livre zahanyu, zisa zandzihwa pvahanu yapvo. إنما هي أعمالكم وصحفكم تعرض إليكم. Ngazidjoka udja pvasa yinu. تعرض إليكم. Ngazidjo ubaliwa ze livre izo. Zidje zipresentewa. Haina mndru yaninkiwa eshiyo shahahe. Haina mndru yaninkiwa ye livre yahahe. Ngazidjo udja pvanu apvasa. فمن وجد خيرا. Mnyezi Mngu ngudjo hamba, harimwa ila hadithi Mtrume yahamba. فمن وجد خيرا. Yedjo hundra ndjema, hanikiwa ye livre ye shiyo shahahe, hahundru ndjema, hahundru swala, hahundru swadaka, hahundru tumu, hahundru darasa, na hwishila mawaidha, na usoma Kur'ani, na hwandza ndjema, na hwavumbuwe dini ndro, na hwandza ndjema, na ufanya ndjema, na tauba, na istighfaru, na uvumbwa Mngu, فمن وجد خيرا, yedjo hundra kheri nde ilo harimwa eshiyo shahahe, فليحمد الله, na himidiye Mnyezi Mngu, ye bahati ya mheleya iyo usiku wa leo. Yedjo nikiwa eshiyo, hahundru ndjema, habuwa hahundru ka ndjema, haganye, ze ndjema ngizo zindji, hahundru ka havuku, hanikiwa eshiyo, فليحمد الله, na remerciye Mnyezi Mngu, yashukuriye, ye bahati ya mheleya usiku wa leo, usiku wa kiyama. ومن وجد غير ذلك, yedjo hundra zindrwadje, hahundru uangamifu, hahundru hasara, mbi zindji, kadja tubia, kadja staghfir, katsina ndjema, ze mali hazangamiza, harimwa ukufar, we maesha, o umuri, o uhayati, hadi waze ya mumba, hahundru katsi ndjema, sha mbi, na uhayati moyi, hahisa nayi, habuwe livre hahundru mbi nde zadjaya yapvo, فلا يلومن إلا نفسه, yatsilaumu mndru, itsotsi nde nafsi yahahe, yatsambe shetwani hamzayini, yatsambe mwanadamu hamzayini, haina mndru akana ye akili yahahe, hadjoka hakontrole, hadjuwe izo yakaufanya. فمن وجد غير ذلك, edjo hundra zindrwadji itsotsi ndjema, sha hahundru ka hahisa nayi, hahundru maesha mayi, hasa hangamia, فلا يلومن إلا نفسه, yatsilaumu mndru, itsotsi nde nafsi yahahe. Leo mndru atsilaumu mdzadze, yatsilaumu mbaba, yatsilaumu mndru mshe, yatsilaumu mndru mme, haina mndru ne zahahe, utsilaumu mwana, pvala hutsongeza tsifa ndjau, utsilaumu mndru, yo nde akili yahaho, ne ziungo zahaho, hudjoka uharaya, فلا يلومن إلا نفسه. Mndru atsilaumu mndru itsotsi nde nafusi yahahe. Mnyezi Mngu ngudjo rambia, Mtrume harambia, eka Mnyezi Mngu hambe makalima yanu, ngudjo rambia ye aya yahe mirongo yahahe, ilo harimwa Suratu Yasin. Eka Mngu hasa hambe makalima ya mwando yanu, basi ngudjo endelea, yarambiye ye aya ilo harimwa Suratu Yasin. Ngudjo rambia. فاليوم لا تظلم نفس شيئا. Mnyezi Mngu ngudjo rambia tsi nda yinu aya yinu, ngudjo rambia harimwa zindrwadji, ngudjo rambia ukana: ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Mnyezi Mngu wakati uwo, hasa harirongoze makalima ya mwando, ngudjo endelea, yambe, ألم أعهد إليكم يا بني آدم, ndjamnikani promesse, namnikani miadi, wakati namumbani, na undjiliya ze roho zahanyu, raha nadjambehani duniani, nazitowa oharimwa le dingo, ye mengo, ya mbaba hanyu Adam, raha nadjambehani duniani. Ndjamwambiyani ukana, ألا تعبدوا الشيطان, ndjamwambiyani uka mtsikubali mwende muabudiya shetwani. ألم أعهد إليكم يا بني آدم, ndjarenga miadi namwambiyani, bo wanadamu, uka mtsikubali mwende muabudiya shetwani, mtsende mwangamiziwa ni shetwani, mtsende mwangamize maesha hanyu, ze mali zahanyu, wo uhayati wahanyu, na mtubiye mfanye ndjema, yenye shetwani atsi mbabaiseni hamwangamizani. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. Hauka shetwani uwo, wo adui wahanyu yapvenuha. Uwo ngwandzo yampareni mdje mroni. Uwo ngumfanyiyoni ili mpoteye, yambabaiseni, myenge dini, myenge wandru wa dini, mrumiye ze mali zahanyu, he duniya, no wakati, mdiwaze yamumbani, wo adui yapvenuha, wo hasa déclaré wo adui. Tsimwambiyani uka mtsikubali mdungu shetwani. إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني. Ndjamwambiyani ukana mwende duniani, mwende mwaniabudiye, mwende mwaniswali, mfunge tumu, mtowe sadaka, mwahe misihiri, mwahe madrasa, msaidiye watabihao, mrumiye wakati wahanyu, msome Qur'an, mwishile darasa, mfanye ndjema, ze hazi mdjo ufanya, mhundru mbe ndrumle, na mtowe mbapvi, msaidiye dini yahangu. Ndjamwambiyani, وأن اعبدوني, ndjamwambiyani mwende mwaniabudiye, هذا صراط مستقيم. Iyo nde ndziya ya nyongoha. Izo tsimwambiyani izo, ولقد أضل منكم جبلا كثيرا. Badi shetwani hapoteza wendji. Hakika ngani mmononi leo ntsu ya kiyama. Owendji mtso wawona wasa wapoteya. Ngammono ze livre zahanyu zidja yambi na kufuru na urenda nayi. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا. Hakika shetwani hapoteza wendji harimwanyu. Ngani mmononi leo ntsihu ya kiyama. Ye duniya mlo pvanu bangweni kiyama. Owendji ngani mmononi msa mwangamiya, msa mpoteya. Owendji ngani wono ngamdjoka hendo harimwa ye jahannam. Owendji ngamdjoka hendo harimwa wo mro wa jahannam. Owendji ngamdjoka hendo harimwa le baya. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا. Hakika shetwani Iblis hapoteza wendji swafi harimwanyu. أفلم تكونوا تعقلون. Epvanu kamdjaka na akili. Badi wanadamu nyinyi dje, ye ntso mumbani tsimnikani akili, ndjamfananidja mbe, ndjamfananidja mbuzi, ndjamfananidja zinyama, sha tsimnikani akili, ili mfikiri o mwiso wahanyu, mkubali mwangamiziwa basi, mdiwaze o mwiso wahanyu, epvanu nyi kamna akili. أفلم تكونوا تعقلون، أفلم تكونوا تعقلون، ولقد أضل منكم جبلا كثيرا. Wanadamu haina mdru anyama pvontsi ngudjisikiniho. Haina mwanadamu déjà nge harimwa situation. Mdru ngwisho Mnyezi Mngu ngurongowa yaumbe duniya. Nguripvalazo. Eyarumbe duniya nguripvalazo. Hasa riniso ripvalaza. Epvanu nyi dje. Epvanu nyi kamna akili. Epvanu kamdjaka na akili. Epvanu nyi wanadamu dje. Haina mdru anyama pvontsi ngudjisikiniho masikini. Masikini wami. Masikini wami. Masikini wami. Haina mwanadamu andiso djiregretter. Epvala tsifanyadje duniani. Masikini ya duniya ile. Masikini mapesa. Masikini nyumba na wana wanibabaisa. Mnyezi Mngu andiso ripvalaza. Epvanu kamdjaka na akili. أفلم تكونوا تعقلون. أفلم تكونوا تعقلون. أفلم تكونوا تعقلون. Ye kamdjaka na akili. Epvanu ze akili zanyu zikanda. Ye kamdjaka udjuwa izo mwaka ufanya. Epvanu mrende. O wakati ula Mnyezi Mngu ngurambiyo أفلم تكونوا تعقلون. Ye kamdjaka na akili izo mwaka ufanya. هذه جهنم التي كنتم توعدون. Mnyezi Mngu ngudjo wambiyo wandru namdjuse matso. Namdjuse matso. Wandru wadjuse matso. Namwangaliye jahannama ba tsa ile, tsa inu jahannam. Wandru wadjuse matso, aibo, tsa ile jahannam. هذه جهنم. Inu nda ila jahannama tsa ile. Nambwe matso myaone. التي كنتم توعدون. Inda ila mwaka hambiwa mwapreparewa. Haina udjo rato usiku wa leo. Ye jugement pvo bangwe ni kiyama leo. Ngamdjoka ujugewa. Mnikiwa livre. Ngapvo wadjoka unikwa main droite. Ngapvo wadjoka unikwa gauche. Ngapvo wadjoka unikwa ho dingoni. Yedjo rate ye jugement. Namwone tsa ile. Inu nda ila mwadombiwa mwefanya mzaha. Inda ila mwadombiwa namdjuse matso myangalie. هذه جهنم التي كنتم توعدون. التي كنتم توعدون. التي كنتم توعدون. Ngapvo wadjoka undjia hunu hizo waka ukufuru. Wadiwaza usiku wa leo wonu. Namwangalie ba tsa ila. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. فينادي الله آدم. فينادي الله آدم. Eka Mnyezi Mngu hasarongozo wanadamu ne madjini usiku wa kiyama. Hasa harambiye makalima yanu. Harambiya neze aya zinu. Sontsi piya haina mndru hanyama pvontsi ngudjisikiniya. Haina mndru harengo muhono hauroaya. Mndru hanyamiza pvontsi. Haina mndru hakatula ndiso ishela izo yafanya. Eka Mngu hasa harongowa. Haina mwanadamu bangwe ni kiyama ye enregistrement e mémoire ngaidjo uredjeyi. Ze raha za duniani hasa hadiwaza. Ze ladha za duniani adala. Ye nyumba ne hazi no wana ne mdrume ne mdrumshe hasa hadiwaza. Wakati ula Mnyezi Mngu hamba, يوم يتذكر الإنسان ما سعى. Ndo usiku mwanadamu yadjo heshela izo yafanya piya, ye mémoire sa iredjeyi. Eka Mngu hasarongowa ye makalima yala, harambiye pvanu kamdjakana akili, ye mtsokubali shetwani kamhadayani, ye duniya yimbabaisani, mtsirongowe raha, na mdaze mnishiliye, izo nimwambiyaoni, tsiwono izo mwafanya, tsishe izo mwahamba. Wakati ula Mnyezi Mngu harimwa aya yinu hamba, يوم يتذكر الإنسان ما سعى. O wakati uwo haina mwanadamu ngudjo eshelea izo yafanya. Haina mndru wakati ula handiso eshelea, ah, usiku fulani tsika hazini ndja swali ya dhuhuri. Ah, usiku fulani tsika mahala fulani tsilihidza mndru fulani. Ah, usiku fulani mahala fulani tsika mi na wandru wa mvinyo na bange. Ah, usiku fulani tsika na mapesa ndjatowa swadaka na pvo tsishiya wandru wakauwa hamsihiri. Ah, usiku fulani madrasa ya usomesa dini ya mapesa koda honi, tsibala tsende tsitria harimwa ukumbi na mbiwi. Ah, usiku fulani tsideya mndru bure. Ah, usiku fulani tsilihidza mndru bure. Usiku fulani tsikaza mndru fulani ndrabo. Usiku fulani tsikaliya mndru. Usiku fulani tsifanyao. Haina mwanadamu ye matso. Haina mwanadamu harwa ye mihono hanyama. يوم يتذكر الإنسان ما سعى. Ndo usiku mwanadamu yandiso eshelea izo yafanya. Ye mémoire sa iredjeyi. Ah, wakati nakana 15 ans tsifanyao. Ah, usiku nakana 16 ans ika usiku wa djumwa tsifanyao. Ah, usiku fulani. Yamdjo kambiya Mngu ndrini leo. Ai. Ngudjo kaunuzisa zo leo. Usiku fulani tsika mahala fulani. Ah. Yamdjo kaurépondre dje leo. يوم يتذكر الإنسان ما سعى. Wakati ula hayini mwanadamu ye mémoire isa iredjeyi. Ye disque dur isa iredjeyi. Ye duniya isa iroha ho itswani. Ye mali iroha ho itswani. Ye hazi ilawa ho itswani. O wana walawa ho itswani. Ye akili isa imredjeyi. Pvanu pvaha ndapvo ye akili yasa yamredjeyi. Sha ngiyo trop tard. Ngiyo trop tard. Ye duniya isa imbabaisa. Ye akili kayidjaka normal. Ye akili isa imredjeyi. يوم يتذكر الإنسان ما سعى. يوم يتذكر الإنسان ما سعى. Ndo usiku mwanadamu yandiso ishelea izo yatuma nizo yafanya. Ah, mdjo kambia Mngu djeze swala zila ndjaswalia. Usiku fulani darasa ndjaishiliya. Ah, tsabwe mapesa yala nayarumia harimwa. Tsabwe wakati ula naurumia bure. Ah, tsabu djau, tsabu djau, tsabu djau ya. Ye maesha ya akili yandiso redjeyi. فينادي الله آدم. O wakati ula Mnyezi Mngu ngudjo para mbaba hatru Adam. Mnyezi Mngu ngudjo para mbaba hatru Adam. Ngudjo amba: تقدم يا آدم. تقدم يا آدم. تقدم يا آدم. Avance bo Adam. Adamu ngudjo pviro wandru piya pvo bangweni kiyama yatrende. Nde mndru wa handani udjo kauparwa pvo bangweni kiyama. أول من ينادى يوم القيامة. Edjo trende handani yaparwa mbaba hatru Adamu. Yatsengelee yapviro wandru, yatsengelee pvo bangweni kiyama. Mnyezi Mngu yamuzise: يا آدم، ألم أنهك عن الشجرة؟ Endja hwambiya utsile le tunda mbepvoni bo Adamu? Emana wahala hindri ni bo Adamu? ألم أنهك يا آدم ألا تقرب الشجرة؟ Wakati ula sontsi piya hayina mndru wa nyama ngulilo, uwo mbaba hatru Adamu nguzisiwa. Masikini wasi leo yini pvani. Ritsola kuwa djedje usifulike bo Adamu wasi uzisiwa. لا إله إلا الله. Hayina mndru wa nyama pvontsi ngudjifikiriyo masikini. Uwo Adamu mtukufu yaumbwa ni Mngu ishiye namna uzisiwa ya masuala. فيقول آدم. Adamu ngudjo hamba: يا رب، لقد تبت واستغفرت. Tsitsaha swamaha duniani. Tsiutsaha swamaha duniani bo Mnyezi Mngu. Tsiwambiya: ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Tsiutsaha swamaha bo Mnyezi Mngu, tsiutsaha tauba. Hunikubaliya duniani, hunambiya ukana فتاب عليه. Hunambiya uka hunisamihi bo Mnyezi Mngu. Tsidja toba mi Adamu. Tsitubiya mi Adamu. Tsitsaha swamaha duniani, ya Allah. Ya Allah. فيقول الله: يا آدم. فيقول الله: يا آدم، غفرت لك يا آدم. Tsiusamihi bo Adamu. Ngamdjuo ka utsaha tauba duniani, sha leo ndo usiku wahe jugement. Ngamdjuo ka untsaha swamaha duniani, sha leo ndo usiku wahe jugement. Wende wandisa waye jugement leo. Uzisiwe izo wafanya ya Adamu. Nambiye izo wafanya oharimwa ye maesha yaho bo Adamu. Nambiye randzi usiku wazalwa ye hufanya dje bo Adamu. Wende wandiswe jugement ngo wana haho wadje bo Adamu. Adamu ngudjo wandiso hamba izo yafanya. Randzi usiku waniumba mi Adamu. Tsifanyao, tsifanyao, tsitsaha tauba. Hunipveha duniani, tsikadjao, tsikadjao. Tsifanyadjao, tsifanyao, yambe izo yafanya. Mnyezi Mungu yambe husa hudjudjewa ze ndrongo izo, tsiusamihi, hutsaha tauba, tsikubali, tsiusamihi. Yapvo apvaha husa husoveha, huvuku, kapvatsi tabu bo Adam. Husa husoveha, pvo se bo sa tsihudjudje ze ndrongo huneleza izo wafanya pia. Izo ngamzidjuo sha lazima uzisiwa leo nde jugement, kapvatsi mdru tsudjopvira leo pvanu. Ina mdru lazima yambe izo yafanya bo Adam. Adamu yauzisiwa ya répondre, yadjibu ze ndrongo pia. Eka sa hadjibu Adamu ngudjwambiwa ya Adam. Harimwa hadithi yarengwa ni Imamu al-Bukhari. Hadithi ya Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yarengwa ni Imamu al-Bukhari. Mnyezi Mungu ngudjwambia mbaba hatru Adam, يا آدم، أخرج بعث النار، أخرج بعث النار من أولادك. Ngamwandzo usépare owandru wa mroni wake à côté, owa mbepvoni wake à côté, ba ye jugement ngandzo yandise. Tsorengo wandru wema, uona uka wanu wa mbepvoni wake à côté. Urengo wandru wa mroni wadjiona uka waka ufanya mbi zindji kwadjatubia, uwatiye à côté. Ba ye jugement ngandzo yandise mahakama. فيقول آدم. Adamu ngudjo uzisa Mnyezi Mungu كم بعث النار. Yeze groupe za mroni ngazidjoka uka wangapvi oharimwa wanadamu ya Allah. Mwandzo nidjuwe nisépare wandru shele mahakama udjoka handisa pvahe jugement. Ngapvo ngapvo mitrume wadjoka huzisiwa, ngapvo ze nabii, ngapvo wanadamu watso mitrume, ngodjoka wadjudja pvaha mi Adamu husa uni udjidji. O wanadamu ni wahentsi groupe udje bo Mnyezi Mungu. كم بعث النار. O wadjoka enda mroni ngwadjoka wangapvi bo Mnyezi Mungu. فيقول الله. Mnyezi Mungu ngudjo hamba kalima ikao haina mndru lo pvo bangweni kiyama ngudjo shemeza nkodo mbada. Haina mndru ngudjo shemeza yambe waili yetsi hide. Ye. O wanatiti watsona madhambi wafa ho mbani mwa wadzadze hao. Mna mwana mtsa. Afu siku azalwa katsina dhambi. Atsolila, yawe pvontsi ya tremble hata zenyile zishanje. Zidjoka mvi, ngadjoka cheveux blancs. Uyo ndo uhara. Eka haisha izo Mungu yadjoka udjibu Adamu raha jugement idjandisiwa. Haina mndru bangweni kiyama ngudjo tremble. Mna mwana mtiti yatsuparo fanya dhambi. Ngudjo rindrindra hata ya tremble, yeze surwa zishanje, zenyile zishanje. Na wo katsina dhambi. Yapvo ngodjo sirilo na madhambi. Mnyezi Mungu ngudjo ambia Adamu, ya Adam, sépare o wandru wa mroni wake à côté, o wa mbepvoni wake à côté, ngamwandzo nandise jugement. Ngudjo uzisa ya Allah, كم بعث النار. O wandru wa mroni harimwa wana hangu ngwadjoka wanga. فيقول الله. Mnyezi Mungu ngudjo amba كل ألف، كل ألف تسعمائة وتسعة وتسعون في النار وواحد في الجنة. Haina 1000 personnes. Haina 1000 personnes. Ye 999 mroni. Mdzima bahi mbepvoni. Chaque 1000 personnes. Ye 999 jahannam. Une personne mbepvoni. Himisa wandru ze groupe. Haina mndru ngudjo shemeza ya Allah. Chaque 1000 personnes, une seulement au paradis. 999 في النار. Yawe karihimi 1000 personnes, eba nde pvedjoka utolwa andja mbepvoni. Harimwa 1000 personnes, 999 في النار. Adamu ngudjo amba ya Allah. Ya Allah. كم بعث النار. Wangapvi harimwa wanadamu wana hangu ya Allah. كل ألف، كل ألف، كل ألف، كل ألف. Haina 1000 personnes. 999 mroni, moro. Une personne في النار. Harimwa 2000 personnes, waili ngwendo mbepvoni. Ye 1980 combien mroni. 5000 personnes. Yapvo cinq personnes mbepvoni. Owabaki mroni. 10 000 personnes. 10 personnes basi mbepvoni. Owabaki mroni. La ilaha illallah. Harimwa 100 000 personnes. Yapvo 100 personnes bahi mbepvoni. 100 000. 100 000. 100 personnes mbepvoni. Owadunga mroni. Allahu Akbar. كم بعث النار. Ya Rab. Masahaba wambia Mtrume uka, ya Rasulallah. Ya Rasulallah. Tsaha solution ba ze ndrongoo katsi nyangu. E maswahaba washemeza hosoni mwa Mtrume, waisha Mtrume yavumbwe hadisi. Wambiye Mtrume uka ya Rasulallah. Tsaha solution ya Rasulallah. Tsaha solution ya Rasulallah. Iyo ngiyo ndziro, chaque 1000 personnes, 999 jahannam. Mdzima mbepvoni yende pvedjoka ukarimwa, bofu, ya Rasulallah. Nduka ye karinga si 1000. Ye wonde pvedjoka utsungulwa undre bahati. Non, tsaha solution bo Mtrume. Tsaha solution bo Mtrume, tsaha solution bo Mtrume. Mtrume hamba d'accord. Na muhime randzi niuzise Mnyezi Mungu nitsahe solution. Na muhime rangu. Mtrume hamba na muhime randzi niuzise Mnyezi Mungu yatsahe solution. Iyo solution ndziro. Mtrume ngutsaho Mnyezi Mungu yamnike solution indrwadji ya uka iyo ngiyo ndziro. Ye solution nda ipvi djawa apvasa Mtrume yanikiwao. Na pvo ngapvo ze aya zidungao pvanu apvasa harimwa Suratul Haqq. Mnyezi Mungu yarambiya, فأما من أوتي كتابه بيمينه. Ngapvo wadjoka unikiwa ze livre ho mhono mme. Ngapvo wadjoka unikwa ze livre ho mhono mshe. Ye décision ne ze débat ngazendao djo harimwa ze aya. Mtrume ngutsaho solution hauka inu kaitsi nyangu. Lazima watsahwa solution ndrwadji harimwa si hauka inu ngiyo très difficile. Hata wana titi Mnyezi Mungu hamba harimwa Qur'an. يوم يجعل الولدان شيبا. O wakati uweka Mungu hamba ze ndrongoo izo hambiya Adam. O wana titi ngwadjo ushanje ze nyile. Mndru yarindinde hata zikaye cheveux blancs iyo ndo ughara. E maswahaba wao pvontsi ho msihirini ho usoni mwa Mtrume. Wandiso lila waremedji. Wambiya Mtrume, من منا ذاك الواحد. E wonde pvedjoka hundre bahati yatolwa harimwa ye 1000 personnes yende mbepvoni. Iyo riziki bo Mtrume. Iyo riziki ndziro bo Mtrume. Iyo riziki dure bo Mtrume. C'est difficile. Bo Mtrume, iyo difficile. Ika ngarundjiliwao 1000, 1000. Haina 1000 personnes mdzima mbepvoni wasa mroni nono. Iyo riziki bo Mtrume. Iyo riziki ndziro mndru kana no. Angaliya solution bo Mtrume indrwadji ba iyo kaitsi nyangu. Mtrume nguziso Mungu yadja ne solution. Ye solution ngedjawo dje? Ye solution Mtrume ngurambiyo dje? Ye maswahaba Mtrume hamba namdjuse zitswa. Ye maswahaba wadjuse zitswa. Mtrume hamba namwambe takbir. Ye maswahaba wamba Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Ye maswahaba wamba Allahu Akbar. Mtrume hamba ngapvo solution tsa inu ya hadja. Uzade bo Mtrume Muhammad. Ngapvo uzade tsa unu wa hadja. Ila yahe 1000 ne 1000. Pvwadja solution tsa inu indrwadji. Mnikiwa ummata Muhammad. Namwambe takbir. Ye maswahaba Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. بشرنا يا رسول الله. Riniko uzade yenda upvi bo Mtrume. Watukufu wa Islam, naronano harimwa wo uzade, ne formation Mtrume yarinikao, ulawana ne décision ndziro inu, hauka inu karina ushinda, Mtrume nguriniko solution indrwadji, narishiliye ze aya zidjao, harimwa Suratul Haqqa, rinikiwa uzade na solution. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية. Mtrume rinikewa uzade wahe 1000 personnes. Ye pvwashandjewa za sauka pvwadjashandjewa. Ye décision wayirenga ndayi. Ye hwambiya Mungu ndrongo hindri. Ye réponse Mungu hambadje. Ye solution Mungu ngwambodje. Naronano harimwa ye épisode yahe Suratul Haqqa. Maudu wakati wahe darasa 20 heures au 20 heures et demie. Naronane oharimwa ye darasa ya maudu watukufu. Oharimwa ye épisode ya maudu. Mnyezi Mungu yarinike eza kheri. Mnyezi Mungu yarinike eza baraka. Yarinike maesha mema. Kapvatsi za uvirilia wakati. Beshwa ngapvo motro. Ramsaidia mapesa leo. Ranika mbaba hahe mapesa. Yende yalekeze ze passeport. Yalekeze ze mna mwana. Ulo mwade. Yazalwa. Ikawe video itolwa djana. Mna mwana mtiti. Yazalwa. Ngena ena na mezi miraru. Ye wazi ya uso yimenyeha, yele kodjo ngaliroha uhundrwadji, Ye mna motro uwo, ye maesha eka kadjafanya traitement ngadjo umenyeha, hauka ye wazi ya uso mna hazalwa, ye mna wazi haroha hundru adji, iyo problème, ye mna wazi kadjaroho pvahanu iko uroha. Ye motro uwo, ngaridjo ka leo eri darasa, ripveha mapesa Moroni, yanike mbaba wahe motro uwo, yende yafanye passeport yahahe, ne yahe mna mwana mtiti uwo, ngwadjo enda afanye ze passeport maudu, ili ridje ritowe mapesa mandrwadji, ili riwanike wahule ze billet hwenda Tanzani, insha Allahu Taala. Nane mdzadze udjihundro harimwa she isiwa sha Maore ya paralysé, leo mmone video, hasa hanikiwe mapesa ya ufanya ze billet zahao, usiha Moroni, wende wa renouveler ze passeport zahao, mmono ye video Facebook leo, wadjibiwa, hata wakaulila, hata mbaba yaze mna mwana mtiti wola halili ndrondrondro djana, halili hata mdru aka humsikinia, haizo mmono leo ye mdzadze, ye mdrumme wahe, wasa wanikwe mapesa he darasa, ngwadjo panga randzi maudu, uwaswili Moroni. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, yapvo ngarilindao, ridje riwanike ze billet, haina mdru ikao ngu participer ze ndrongoo ndjema zinu, Mngu ngudjo walipva, yawanike eza kheri, haina mdru participer ze swadaka zinu, wananyasi wahe madrasa ne nyumba yahe mayatima ho mdjini Bangwa, ye hazi ngaidjo handisa ye samedi, lebwe la saya ngalidjo handisa ye samedi, maudu vendredi, ye samedi ho handza he Rabbal Alamina, ngaridjo honesiwa ze video direct, ika kapvatsi zadjiri, ye mafundi, yo handisa ukaza lebwe la saya ne fondation yahe nyumba yahe mayatima, ne likoli yahe mayatima, wadjo do soma bure, wasa wanipara, ye mafundi, no wandru wahe darasa, wasa wende sur place, ye hazi ngedjo handisa ye samedi, ho handza hahe Rabbal Alamina, na ronane maudu oharimwa e darasa, Mnyezi Mngu yaribariki eri darasa, ne ze ndjema, Mngu yarinike mali ndji ya usaidia ze ndjema, Mngu yarinike mwiso mwema, Mnyezi Mngu yadjaaliye rihise ndro duniani, yarisamihi madhambi, yarinike mwiso mwema, ngaridjo honana maudu oharimwa e partie numéro 6 yahe Suratul Haqqa, ridje ridunge eza lawana. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد الأمين، وسلام على عباده المرسلين. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا أمانا من كل مخيف، يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك شيء كثير، وأنت عالم بنا بصير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اشرح صدورنا، واستر عيوبنا. اللهم ألف بين قلوبنا وقلوب أهلنا وزوجاتنا أهلنا وأزواجنا وأولادنا وبناتنا أهلنا، وألف بين قلوبنا يا ذا الجلال والإكرام، وقلوب الحاضرين والمستمعين والطلبة والحاضرين والغائبين. ألف بين قلوبنا وسهل لنا أمورنا وفرج همومنا ونفس كروبنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وعملا صالحا متقبلا يا ذا الجلال والإكرام. ارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. فرج همومنا ونفس كروبنا واستر عيوبنا وفرج همومنا ونفس كروبنا واقض جميع حوائجنا إنك بالإجابة جدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. واغفر لأمواتنا وأموات المسلمين. وارزقنا عمرا طويلا مديدا. اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام وزوار قبر نبيك عليه السلام. وارزقنا الحج والعمرة مع آبائنا وأمهاتنا وأولادنا وبناتنا أزواجنا وبناتنا أولادنا أهلنا. وارزقنا الحج والعمرة دائما، وارزقنا الخير يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم وزد وبارك على حبيبنا ونبينا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين.